Por mi parte, eskerrik asko. Zuei eta zuei ere bai, zuei gonbidatzeagatik eta zuei etortzeagatik. Aretua pixka bat gehiago luzatuko naiz. Eskerrak ematera etorri bai, baina zertxoak gehiago ere kontatu dizuet. Aretua beteta ikustea, hemendik goitik, bereziki impresionantea da. Hainbeste jende ikustea, hainbeste jende gazte ikustea, eta gure artean seguru azkia hainbeste artista potentzial egotea, importantea eta ikaragarria da niretzat. Meritua jakina ez da nirea, ez da soilik Hezkuntza Departamentuarena, baizik eta kasu honetan oso bereziki nirekin diren Mikel Artxanko, Barainengo Auditorioko koordinatzailearena, eta jakina ere bai Natalia Barkatu Aiesa irakaslearena. Jakin badakit jota zu aritu direla, urria ezkero, gaurko estrenaldiak estatzen eta ontzen, eta ziur naiz, ikusiko dugun ikuskizuna bikaina izango dira. Beraz, aktore lanetan arituko zareten guztioi ere bai, animo eta eutxi goiari. Gaur goizean bertan, aurkeztu dugun datorren astean egingo dugun metodologia aktiboen inguruko jardunaldi bat, prentsaurreko batetik nator, eta azpimarratzen genuen zein garrantzitsua den hezkuntza publikoaren eguneratzea eta modernizazioa, eta bide horretan metodologia aktiboak giltzarri direla. Horren adibide ezin hobea da, hain justu, crecer con arte. Artez hastea. Artez hasi behar dugun. Hasi arte dio gaurko leloak eta horri helduko diogu gaurkoan. Artearekin hasi, artean hasi. Euskaraz adiera asko hartzen ditu gaztelaniazko leloak. Guztiak baliogarriak. Zuzen, sendo eta eder. Aquí a contar un poco de historia. Hace 2 años me caí de un andamio a 5 metros de suelo y bueno, en el fondo no es nada, porque desde los 21 había trabajado en alturas, en rehabilitación de edificios. Nunca antes había tenido ningún accidente, ni siquiera ningún susto, ni un temblor. Mi novio Carlos me dijo ese día que no podía subir, era el capataz de la obra, y me dijo, no, estas condiciones mucho. No lo puedo olvidar porque sobre todo me dice no hagas esto, al final acabo haciéndolo, así que la noche anterior pues Carlos y yo salimos a celebrar que íbamos a ir a vivir juntos. Llevábamos pues un año planeando, ahorrando y es que encima nos pedían 3 meses de Nos pedían 3 meses de fianza para esa puta mierda de apartamento de 30 metros cuadrados. Pero bueno, ya no. Ahora ya vivo con mis padres y Carlos y yo no estamos juntos. Y bueno, esa noche pues me pasé bastante con el Carlos y todas las cosas que nos ven el Carlos que creo que no contamos nada. Creo que todos lo sabes. Y no me dio tiempo ni a ir a casa a pegar una ducha y yo creo que debería de haber llamado al trabajo diciendo que estaba enferma, como a veces hacían algunos colegas míos, pero es que el jefe nos estaba presionando de que teníamos que terminar la puñetera obra, porque si no íbamos a tener que pagar indemnizaciones, no lo íbamos a descontar del suelo y Carlos y yo no nos podíamos permitir perder pasta, nos estábamos gastando. Sinceramente no recuerdo eso. No sé si me puse más de la con él, si acaban de ir los amigos nuevos y ni siquiera nos habían dado un
un cursillo de cómo se usaba. Al final fue una influencia que debo pagar muy caro, porque nunca pasó la primera etapa. ¡Anda! ¡Ole! ¡Ole, mala! ¡Chamera! ¡Chamera, chamera! No se puede contar o inventada, pero realmente eso ocurre muy a menudo, muchísimo más de lo que vosotros pensáis. No se sabe si es por... O sea, al final acabaron habiendo una estructura, no sé si porque el empresario por dejadez o porque se quiera dar pasta en, no sé, en formación, en material, o simplemente muchas veces también ocurre porque al final... Pero bueno, el musical que vais a realizar aquí para ayer, por el equipo, nada, va sobre el amor y la vida, también sobre no mencionarnos a vosotros mismos, y como se suele decir en teatro, pues mucha mierda y nada, al lío. Ay, Dios mío, ya hay Yayu, que te cae.
No, no, yo no he hecho nada. ¿Viene para aquí? ¿Estudia programa? ¿Por qué? Andrea, ¿estudia programa? Or not to rent? That's the question. A lo que se pasará, a lo esto, a lo que ¿Te alquilas o no te alquilas? Esa es la cuestión. Esa es la cuestión. Es más fácil constituir tu alma, Constituir, Bueno, alquilarse a otros, convierte. y así no pensar, no escuchar, no sentir, Otros la harán por ti. de ovarios, Narices. ser tú misma. Se maten a lo que hacen será. Por horas extras, por horas vacías, por horas perdidas. Por lágrimas. por dolor, Alquilarse, dejarse llevar nada más. Y soñar. vagar, Porque ¿qué puede soportar la humillación? La injusticia. el desprecio, Angustia. el desamor. ¿Quién puede? ¿Quién puede? Nadie. Invisible. Intocable. ¿Qué es la dignidad? Porque la conciencia nos hace cobardes. Porque más vale lo malo conocido. Que lo bueno por conocer. Pero la dignidad nos hace libres. Házcate. Porque escucharte. Mirarte. Oírte. Cuidarte. Dignos. Dignas. Toc toc. What you forget? Got a light. I know you're shivering. It's nothing, they turned off my heat. And I'm just a little weak on my feet. Would you like my What are you staring at? Nothing. Your hair in the moonlight. You're familiar. And you make it. Just having tea almost 2 days. The room stops spinning anyway. What? Nothing. Your smile reminded me. I always remind people of who is she. She died. Her name was April. It's out again. Sorry about your friend. Would you like my candle? Well, Yeah. oh, wax. It's dripping. I like it between my Fingers. I figured. Oh well. Good night. Good night. Se apagó otra vez. Creo que he perdido algo. Y yo que te he visto por ahí, no recuerdo bien. Lo llevaba cuando entré, de eso estoy segura. Se habrá caído al suelo. A oscuras no lo encuentro. Ah, ya veo. Dicen por ahí que toman los culo de la ciudad. ¿Tú qué opinas? ¿Qué? Lo estabas mirando. No, yo no, vaya. Sí, es que me... Pues, ¿Mi culo te recuerda a tu amiga? parece que quiero decir, tu sonrisa. Ella me la recuerda. ¿Mi sonrisa o mi culo sobre una cornisa? Ah, yo el nombre, sí, ahí te conozco. Por fin te acuerdas. No te había reconocido. Si tu casco rojo. Ahora soy capataz de obra. ¿Y a ti qué tal?
estoy en paro, no tendrás nada para mí. Soy la mejor trabajando en altura, lo has olvidado. Es lo mejor, sí. Podría hablar conmigo. Pues sería estupendo, pero basta de echarlo, necesito encontrar... Es lo que estás haciendo. Exacto. Para sentirme bien. Ya. Dámela. Podemos encender la vela juntos. La vela está encendida. En serio, dámela. Que me la des. Seguro que no quieres. No, lo siento. Tú te lo pierdes. Aún estaría a tiempo. Ya atravesé con Aldrin ese eje. Yo no me regalo ni por menos de los centavos. Mi vida es mía y no la regalo. Prefiero que soy discapacitado. Vivir haciendo domingo. No hay dinero, pero hay muchos pensando como Andrea Pirlo. También soy sacrificio. Me mandan a trabajar sin protección y de caso omiso. Dice como que nada pasó, pero mi cabeza pensó que necesita bro. Y fue cuando no tenía opción y le dije no. No me arriesgo a perder la vida, esa loca ya perdida. Es distinto suicida, me ofrezco dinero para que cambie de vida. Si no quiero no gano, pero tampoco quiero. En la calle venden su cuerpo por dinero, por familia, por vicios o por deudas. Pero todo trae sus consecuencias, enfermedades. No vas a estar ahí para tus hijos que en el futuro quieran darle. Así que tu vida, tu libertad, tu caso, tu necesidad. A los 16 dejaste la universidad. Así que la salud ahora es que te quieres jugar. No vengas tu cuerpo si piensas que en el futuro alguien te quiera mirar. Hay quienes dicen por ahí que no quieren nada. Hay quienes dicen que se salva el que mejor nada. Hay quienes salen la noche sin chaleco ni nada, para sostener a su familia a cambio de nada. Hay quienes dicen que entre más coticen será la mejor decisión para que se desquicie la ambición. Siempre te lleva a la traición. Dime la verdad si esa es tu mejor pasión. Dice que quiere pero prefiere tener buena vida. Todo lo que quiere, mucho dinero y mucha fama. Y de las mujeres solo no le llaman, enciende la llama, enciende la vida. Que tu corazón sea agradecida. Familia sola, nadie te consola. Pregúntale a ella si quiere estar sola. Que no se compare, que no se confunda. Dile que mi negocio la seguridad imprescindible. Y que en la fama no se lleva a que mejor lo lidie. Si no se trata de progresar y ser más libre. Y este Fry. Your eyes, as we say our goodbyes, can't get them out of my mind.
street. I hear people say, baby, so sweet. Ever since puberty, everybody stares at me. Boys, girls, I can't help it, baby. So be kind and don't lose your mind. Just remember that I'm your baby. Take me for what I am. Do I want that to be?
Y si nada tú, mi vida, y tú, mi prisa, la que márgamelo. Y si nada tú, mi vida, y tú, mi prisa, la que márgamelo. Porque vamos a la playa con gitanos, a cantar unas palmas como hermanos, a gozar en la hoguera y no arrepentirnos, por no hablar y no contradecirnos. Voy a amanecer y bajo mi lado, tiene playa pero como del mar. No me quiero ir, no me quiero rajar, tranquila junto a un año, no sé. Dice en la casilla del ingenio, creatividad pura sin dueño, con el alma del flamenco más sueño y con la pasión del tío que agarrea con sus sueños. Y si nada tú, mi vida, y tú, mi prisa, la que márgamelo. Y si nada tú, ay, mi vida, y tú, mi prisa, la que márgamelo. Y si nada tú, mi vida, ay, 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 ay. Y si nada tú, mi vida, ay, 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 ay. Me dice que no quiere nada, que no quiere amor. Me dice que a él le destrozó el corazón. Quieren intentarlo, escapando de la manera de solucionarlo. Me dice que no quiere nada, que no quiere amor. Me dice que a él le destrozó el corazón. Quieren ni pensarlo, escapando de la manera de solucionarlo. Me dice que no quiere, tú quieres que lo deje. Me dice que me vaya y que su corazón me espere. Ey, me dice que no quiere intentarlo, que siga mi camino y mejor olvidarlo. Ella no quiere saber nada de esa persona, que dice que la ama, pero eso me impresiona. Ajá, se acostumbró a estar con el corazón roto, vive su vida y ya no quiere a otro. Quiere estar sola, salir de la pobreza sola, no quiere a nadie que la trate como señora. Solo quiere ser una señorita, salir de compras con sus amigas y sentirse bonita. Ella no quiere amor, ella no quiere nada, su buena relación la dejó en la vida pasada. Ella no quiere nada, solo quiere ser libre, su corazón ahora es un arma de alto calibre. Escapando de la manera de solucionarlo. Me dice que no quiere, tú quieres que lo deje. Me dice que me vaya y que su corazón despeje. Ey, me dice que no quiere intentarlo, que siga mi camino y mejor olvidarlo. Ella no quiere saber nada de esa persona, que dice que la ama, pero eso me impresiona. Ajá, se acostumbró a estar con el corazón roto, vive su vida y ya no quiere a otro. Quiere estar sola, salir de la pobreza sola, no quiere a nadie que la trate como señora. Solo quiere ser una señorita, salir de compras con sus amigas y sentirse bonita. Ella no quiere amor, ella no quiere nada, su buena relación la dejó en la vida pasada. Ella no quiere nada, solo quiere ser libre, su corazón ahora es un arma de alto calibre. Ey, no me conoces, soy el rey que reina tus voces. Soy el encargado de joderte la mañana y la noche. Sigues sin conocerme, soy tu miedo, todo lo que sostiene y nadie puede echarme.
Tranquilo, ya sé quién eres, sé que vienes a joderme, pero yo soy más fuerte. Sé que no conseguirás llevar a tu campo mi mente. Sé que dudo de que a veces soy consciente de lo que hago, pero en ese momento me satisfago. Aun cuando estoy drogado, sigo con mariposas en el estómago. No te vas a librar, el miedo crece y crece cada vez más. No te vas a escapar, he venido para esto y mi trabajo pienso acabar. Salgo de la oscuridad y el dolor es tan fuerte que solo matarte te dará felicidad. La mezcla de amoníaco terrorífico suena en tu cabeza. Te creías que iba bien con la primera cerveza y acabaré contigo con sutileza. Pues me harías un favor, la verdad, porque son las 10 de la mañana del día siguiente y me acabo de despertar. Resultó que era un sueño, joder, otra vez la puta droga me ha vuelto a atrapar. Otra vez en un parque noqueado, ya estoy cansado, pero es lo que decía mi madre, igual que sales de fiesta luego bajar. Y es que no quiero pensar en más desenfreno, me cago en la puta, quiero solo un cacho de pan y un puto ibuprofeno.
Muy bien, cortamos. Gracias. There is no future. There is no past. Thank God this moment's not the last. There's only us. There's only this. Forget, regret. All life is yours. Ya veremos. No, y después ¿Cómo consigues una días, noches, fiestas, en llantos, minutos,
solo enamorado.